ХӀара сага ше валалехь цхьаннахьа ваха безам ба-кх. Масала, Мисаре дале, е Франце дале. ТӀаккха Франце дӀакхаьча ва хьо, фиренгашта юкъе лелаш ва хьо, французаш бовзаш гӀалгӀай меттала иштта оал царех. Цигара тикашка, вай гӀалгӀай мехкара ачалкхе шуш яле, е вай гӀалгӀай моц дале, бӀаргадайча цецваргвар хьо. Цецваргвар хьо. Амма бакъда цецвала хӀама дац. ХӀана дац аьлча, вай зӀамигача мехкара е деррига дуне мел да тайп-тайпара паччахьалкхеш дӀакхоачаш дуккха хӀамаш я. Шоколад я, мебель я, мебель хьаеш оттахалаш я. ТӀаккха нагахьа санна хьо наха боккъал пайда хургболаш хӀама хьаеш вале, из хӀама е деррига дуне мел да нахала яккха валлахӀи хало яц. Вай цига Центр поддержки экспорта йоал. Царца бувзам бе, цар шоана де йиш йолаш дола гӀо оаш царгара хьадехе, шун аьттув баргба-кх. ХӀана аьлча цар нах бовзийтаргба шоана кхыча къаман. Цар оаш шоай хӀама дӀаяхьийтара доадаь долаш дола ахча дакъа лоацаргда.